Bisa, saya. Ya, siap. Itu sampai tinggi berapa? 2-4. Hah? Aku seberapa, tiga ke dua pertama? Aduh. Pindah bola 7. Woi. Apa dah? Bagaimana teratur sebenarnya begitu? Sampai bola bengko-bengko. 3,78. Poin 98. Oh, su dapat poin. Habis baunya. Tadi su bilang pulang, main satu kali lagi. Ini tanda pulang. Itu air satu. Ayo, kasih ganti situ. Ganti wasit dulu, ganti wasit. Woi, woi, woi. Beta bayar, apa ini, grade, beta bayar setengah juga, 15 ya. Beta, hah? Nanti tambah 5. Baru, beta tambah 2.000 kan sudah, sabar. Ada. Berarti masih di sisa 17 toh? Iya. Pindah e. 21 ka? 21 to? Pindah. Pindah. Nah, itu bola. Ya, oke. Ini tadi to, Aqua 1 to, beta tukar di ini Aqua. Mantap. Barang ada kalah satu kali to. 7-3. 4-7. Tiga bola, empat. Berapa? 8, 8. Sabar, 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 sabar. Ya, tiga bola, 5-8. 6. Ya, 7-0. Tiga bola. Sabar, sabar. Beta mo pulang. Sabar ya. Kita lepas. Ya, habis kan? Habis. Iya, tidak apa-apa. Atur saja. Ini kau menang. Wes. Ya, oke. Lanjut. 7-0. Pindah bola. 4-8. Lebih bahagia di sana. 5-9. Masih beta. Oh, beta. Jadi buang kita. 8-3. Ya, boleh. Dah. Ya, kasih jauh. Ayo, 7 kali. Ya. 3 poin. 3 lawan 5. 40. Ya, ya, ya. 0-4. Masih bisa tipu. Satu mahal. Satu itu mahal itu. Beta barat dan ini beta pung tas. Habis. Nanti kan? Nanti pulang pagi. Bisa mau pulang ya? Pulang. Demi sedikit. Wasit. Panen nih.